Чӑваш Республикин транспорт, архитектура тата ҫул-йӗр хуҫалӑх министерстви ҫул ҫинчи йӗркесене аса илтерсех тӑрать. Уйрӑмах ҫамрӑксем валли ятарлӑ проектсем пуҫарать, акцисем ирттерет. Чӑваш транспорт управленийӗнче «Эпӗ тата хула» экскурси йӗркелерӗҫ. Троллейбуссене ҫула кӑлариччен мӗнлерех тӗрӗсленине Шупашкарти ҫул ҫитменнисен реабилитаци центрӗн ачисене каласа кӑтартрӗҫ. Ну что больше всего понравилось вам? Сидеть в троллейбусе. А, в троллейбусе? Да, за рулем. Кашни кунах тенӗ пек транспортра ларса ҫӳретпӗр. Троллейбусра ахаль чухне водительпе кондуктор ӗҫленине куратпӑр. Ҫапах та пире хӑтлӑ та канлӗ пулассишӗн тӑрӑшакансем вӗсем ҫеҫ мар. Троллейбуса ҫуса тасатакансем, унӑн кашни пайне тӗрӗслекенсем, ҫӗмрӗлсен юсакансем. Кашни ӗҫе пурнӑҫлама Чӑваш транспорт управленийӗнче ятарлӑ цехсем пур. Троллейбуссен пӗр-пӗр пайӗ йӗркерен тухсан та ӑна ҫавӑнтах тӑваҫҫӗ. Ачисем питӗ интересоваться тӑваҫҫӗ. Ӗҫе кунта киле пӗртеҫҫӗ, савӑнаҫҫӗ. Кабинӑра ларни вӗсене питӗ хавхалантарать ҫавна ҫавӑн пек калама. Руль тытса пӑхаҫҫӗ, тормозсем ҫине пусса пӑхаҫҫӗ. Вӗсене питӗ килӗшет. Водительсене вӗрентеп 2000 ҫултанпа, наверное, 2002 ҫултанпа. Хӑшӗ-пӗрисем калаҫҫӗ, тахҫан кунта килсе курнипе ҫавӑнпа вӗренме килтӗмӗр теҫҫӗ. «Эпӗ тата хула» проект республикӑра пурӑнакан ачасене ҫуллахи кану вӑхӑтӗнче тӗрлӗ предприятинче, заводра пулса курма май парать. Кунсӑр пуҫне Чӑваш Ен транспорт министрӗ Владимир Осипов каланӑ тӑрӑх, проект тӗллевӗсен шутӗнче ҫул ҫинчи правилӑсене пӑхӑнасси те. Ку ачасем час-часах кустӑрма айне лекнипе ҫыхӑннӑ. Пуҫлӑхсем пӗчӗккисемпе пӗрле аслисене те ҫул ҫинче тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Павел Иритков.